Imaynalla yachakojkuna. ¿Cómo se dice familia en quechua? Se dice ayllu. Ayllu. Vayamos por algunos ejemplos. Nisunman. Aylluyqa Cochabamba llajtapi tiyakun. Aylluyqa Cochabamba llajtapi tiyakun. Que significa mi familia vive en Cochabamba. Aylluyqa sapa junk'ajuna qhapana wasiman rin. Aylluyqa sapa junk'ajuna qhapana wasiman rin, que significa mi familia todos los fines de semana va a la iglesia. Aylluypiqa sojta kayku. Aylluypiqa sojta kayku, que significa en mi familia somos seis. Aylluyqa La Paz llajtaman ch'usan. Aylluyqa La Paz llajtaman ch'usan, que significa mi familia viaja a La Paz. ¿Y tú qué oración me puedes hacer con ayllu? Askhamalla kachun yachakojkuna, tinkunakama.